Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Bon bini atrobe den un otro momento huntu ku otro pa nos por studia e Palabra di Dios. Laga nos hasi tur esfuerso pa alkansá e altura, e hanchura, e profundidat di amor ku Dios ke pa nos alkansá den nos bida spiritual. Ban lubidá loke ta keda patras i ban aspirá na loke ta dilanti. I ku Dios na promé lugá den nos bida, nos por logra, nos por vense. Un dia bendishoná pa bo. Awe nos ta na 23 di desèmber 2014, djamars, i awe e título di nos devoshonal ta Hala pa e dia ei. I esaki ta e eksperensia di Esther Luorno de Fayard for di Argentina. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, ku gratitut den nos kurason nos ta bini bo dilanti awe meinta. Nos ta yama bo danki, Señor, pa bo protekshon i pa bo miserikòrdia. Danki ku bo a pèrmití nos habri nos wowonan riba e dia di awe. Señor, hasi nos mira e propósito i e plan ku bo tin pa nos bida. Kompañá i dirigí nos, boutisá nos i yena nos ku e poder di bo Spiritu Santu, nos ta pidi i roga tur den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 55 versíkulonan 6 te ku 8. I mi a bisa, Mara mi tabata tin hala manera palomba, lo mi a bula bai i lo mi tabata tin sosiegu. Mira, lo mi a hui bai leu, lo mi a hospedá den desierto. Lo mi a pura bai na mi lugá di refugio, leu di bientu duru i for di tempestat. Tabata bispu di Pasku. Sylvia Shape tabata kore su so riba e kamindanan ku sneu na Wisconsin, na Merka. Su kurason tabata asina di vris den un temperatura di min 15 grado Celsius. Tabata su di dos Pasku ku el a pas'é mas ku shen kilometer leu for di su famianan. Kaminda e tabata biba ta un pushi so tabata warda su yegada. El a wòrdu gañá i hòrtá pa un amiga falsu i esei a ponele muda i awor e tabata sintiele hopi bandoná. Sylvia tabata di naturalesa hopi positivo. Ku su 19 aña di edat, dòkternan a pronostiká ku lo e no bolbe kana mas, i el a kana te ku su 20 aña di bida. Su parálisis a bira mas grave i tabata imposibel pa e por a para riba su pianan. E resibunan di debe tabata oumentá, su outo bieu tabata tin mester di mantenshon i soledat di divorsio tabata kabando kuné. Te ainda Dios ta eksistí? Di repente algu a mishi kuné na su kara i despues el a sinti un bestia tabata bula bai bin den su outo i el a mira vários pluma blanku su dilanti ku a sak'ele for di su pensamentunan. Un para a drenta den mi outo, el a murmurá. El a purba desviá su outo pero tabata inalkansabel. Su dilanti a para un otro outo. E shofùr a baha i el a kana bin na e outo di Sylvia. El a dun'ele un papel i un potlood. Riba e papel el a lesa, Mi por yuda bo? Sylvia a tuma e papel i el a skirbi, Mi no por kana, wak den mi stul parti patras. E hòmber a kue e para tur spantá, el a lòs e poko poko pasobra e tabata pegá na e ròlstul i el a laga e para bai. E para a keda drai rònt, el a habri su halanan grandi i el a bula bai riba un lago djis serka pa e disparsé den e skuridat. E hòmber a aserká mi i ku hopi difikultat pa e por a papia, el a bisa mi, Bon Pasku! Pasku i kada un di nos a sigui nos kaminda. Un kanto di goso a brota den e kurason destrosá di Silvia. Su spiritu a wòrdu elevá haltu meskos ku e para ora ku el a habri su halanan i bula bai haltu kaminda no tin inkapasidat ni amigu ku ta traishoná bo. Einan Hesus ta. Ta kasi 2000 aña ku el a paga nos miseria pa amor. Nos ta trapá pa piká meskos ku e para. Laga nos habri nos halanan di speransa i bula bai na nos destino eterno. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita devoshonal aki ku ta ilustrá i mustra nos ku en bèrdat tin biaha nos ta deseá hala pa nos por bula bai leu for di tur problema, for di tur malesa, tur kos ku ta molestiá nos. Pero Hesus t'ei. Laga nos bula ban den su brasanan i E lo duna nos speransa pa nos por sigui biba. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, awe meinta nos ta gradisí Bo, Señor, ku nos tin kaminda pa bula bai. Nos por bula bai den Bo brasanan di refugio. Nos por bula bai den Bo brasanan di konsuelo. Señor, abo konosé tur situashon ku nos ta pasa den dje. I p'esei, Señor, serka Bo nos ta bin i nos ta tira tur nos karganan riba Bo. Abo, Señor, karga nan pa nos i duna nos forsa pa nos por sigui lucha. Nos ta pidi Bo tur esakinan den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amiga, un dia bendishoná pa bo. Dios kompañá bo i Dios kuida pa bo durante di e dia aki. No preokupá pa nada, pasobra nos Dios ta proveé pa tur loke nos tin mester. Chao! Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Specialmente pa abo.